Zaki, you better transfer that 10K. Mana kancane boy, lo girl ngizomthola. Yena ngaphezu kwalokho ngiyomithisa. Bese wena kuyofanele utransfere lo 50K. Uma ngisuka la ngiyaphi? Hayi, ngikhaya ngiyolala. Ngikhathele kabi. Sana, fanele uyigane. Khona ukusina komkhexe, kokugecela. Uma ngalokhu yangisabisa. Alutho mfana, sixwayiso nje. Ukuthi kusasa lakho lime kanjani. Akhululeka mfana, bahluleka kudala. Kwala lo mfana le. Atsho mbantu kuphi? Yekela ukungijibela nami ngikade ngilindile la ngihleli ngibhekane nawe lokhu vele. Ungangixoli ukufika fast. Fast. Yo. Cool cat. Mntana. Kahle kahle wena inkinga yakho yini vele? Umenzani umngane wami? Ngiyamthanda, yini enye engingamenza yona? Uyamthanda. Uyamthanda kodwa izenzo zakhe azisho njalo. Uma umthanda le ndlela osho ngayo, umbonise phela. Ngenza njani mhlambe ngikhiphe inhliziyo ke ngimnike yona? Okay, ngizombonisa ke ukuthi ngiyamthanda. Ukusiza lokho. Ngoba uma engenjalo, afike nje futhi kimi ulungile, echipha izinyembezi ngenxa yakho. Ekhala ethi umzwisa ubuhlungu. Zokhomba uma uzonotshwala, ungize ungizwisise futhi. Lalela. Ayikho into ozongenza yona, akunamuzi otshwala engizowukhomba la nezwa. Uweek. Uweek. Sobona phela. Chomi mfe 3 minutes ke a tla no je. Hey Mutaka. Asithando sami, mase ngihamba ngifunana nawe lana kahle kahle. And then wena wa batlana le nna we? Awu. Bengazi phela mina ukuthi sekufanele ngibe nesizathu sokuzofuna umuntu wami. Ngithi kumele ngivumbuke nje. And ngihlangene noNtando ngale. I think ulinde wena. Oh, yo, ene tlamehile re ye toropong man. Oh, so wena ma uzoya etown noma uzospend isikhathi sakho nami? Mara le wena decision eo batlang ke eng ke e thatanyana ua. No, ayikho nzima. Easy kabi. It's not like usithanda soyi-two mina sinoNtando. Okay, ke a go kwa. Anyways, kopa o nkadime phone ya gago he. Ke mfounele ke mo jwetse hore nka sa kgona and plus ya ka e qeta ho tima nou. I guess uzoxolisa ngelinye ilanga ngeke ngitshele ukuthi wenzakalani njengoba wamlindisa laphana wangafika. So and you ngihlangane nomunye umfana naye uNtando banginikeza nje ama-threats ngempilo yami nje. So o re o ntso thola di-threats tsa eng? Nakunomfana oyithenga isigadi kukhona okubi okungizelayo noNtando wathi uzongibulala uma ngiqhubeka ngizwisa ubuhlungu. Okay, so mfana yo a yo bona hore ke mang? Na ngimbonanga but ivoice yakhe ngiyayazi. Yo monna o ke kate ne, ke utlwa ke tshaba ene bophelo ba hao bo kotsing. Mina lalela, angikho sengozini mina ne. Yimi ingozi lana. Umuntu uvula umnyango bamdubule. Cabanga ukuthi yini loyo? No, yinto ekanoka. Hayibo no tjo reng a tsa aku understand. Nami futhi, wait. Uthi angi-understand? Hey, aku understand. Ke soza ngi-understanda next year ke. Okay, a re tsamaye he. O re nrekelang kajeno? O rekelang? Plus ke kgaletse kota. Nka o rekela koloi. Serious? Yeah, ke reka dikoloi ya. Hayibo mara nna ke kgaletse kota ke re today. Koloi e tlo nka nako phela bo ma. No, no re ka ya ra lo swipe koloi now. Ooh, wa hlape toy. Indoda lungisa izinto ngathi leya mission kuyofanele siyiphinde futhi. Ayile ngizokhohlwa ilo girl man, move on now. Wangumyeka. Kufanele nginikeze umzala wami 10K and anginayo leyo mali. Kwenzakalani mongamniki? And mangumyeka nika uyonginqume imini bese ngihudola ngemoto edown nginqume cabanga. Ungene yini wena wenza ibhethe ehlaya kanje? Ayekele kubuza umbuzo ongapheli. Wena lungisa izinto la. Hayi, okay, dad, ngizobona ngizobona. Alright, sure. Sure. Mara why kumele ngizifike kuma levels extreme ukuze ngithole lo mntwana? Ya tseba o so ba o njwetsa hore lebitso le la ka o la le thola jwang. Ngizokutshela ngelinye ilanga ukuthi ngalithola kanjani igama lami. Okay, so Cool Cat a se lebitso la o la mampela. No, igama lami Katleho. Hema wait, Katleho. Wa tseba ex boyfriend ya ka e ba na ithunyang le yena ne ile Katleho. Oh wow, usho ukuthi wena ke uzalelwe ukuzothanda boKatleho la emhlabeni. Yeah, and I feel like nna le wena rana ke ra kopana before. Ebhasini. And wayithatha isikhathi eside kanje ukungibuza igama lami langempela? No, ino ba wena ke re no batla re jumpe di-stages and like nna ne ke batla ho tseba more ka bo wena o njwetsa hore ha e tlamehile re ratane eng eng. So yeah. But mina ngazi yonke into ngawe and bengingafuni simoshe isikhathi sitshelane into siyazi either ways sonke aboKatleho siyafana. Okay, so it means hore wena no tseba hore ne ke jola le Katleho. Yeah, bengazi. And ngicela ungibize ngoCool Cat ngoba lesilima ojola naso sashiya ama-enemies amaningi la, so mabezwa igama la Katleho nje bayadubula abadlali. Okay, Cool Cat. Plus le lebitso le la Katleho, eish, le nkutlwisa bohloko haholo. Samthanda. Khululeka, ngi-understand something. Yazi, Okay.